Swkang thak moso. Moso tang, moso tang. Klai hande. Thanai dori. Badrai khare. Dia digi. Dia ya. Badrai khe ja kaisa tonglang maya. Biya biya thang danya di. Mwkhra chwrai tei berai tei mani bo. Dai tau de. Dai tau de. Dai tau de. O musuk. Tei kaisa phai de. Ready. Uri pa. Klai thang ble waisa phuri sa bang sa si. Thut, te thaisa, te thaisa. Ya thare khunu phai. Boncha ya thare khunu phai rok. Tel le bo. Aro tei kaisa. Oi pa. Ready, ready, debra pai. Ore, ni rol khamu ta pa. He, dari. Ke kelai dia le. Ala haji kelai bus ni kumu ike ko. Debra pai ro selai le. Angke u dayak te. Wacha viral mar kali ya ke. Simuk ni, simuk ni viral thaule bo. Simuk ni. No short kore mani. Chibuk khai ro, chibuk khamano pene ne khe ang waisa edit khlai de. Borok cake kai tha bole boni. Hase viral tha bole khlai tiliya. Dam tile mani. Viral thang te hai ma se ba. Bini hai tongo. Debra paik sama kare. Ta khadi, ya kuno baya. Thani moso hol dai. Ang hol mayo. Nati. Ha? Arai bosi utro. Ka tala bata nung oro. Dai hol de. Bo tabuk moso hol tongo, tak bo moso holmani pore hinkhe thaiplo rok bului chalai sinai chwng. Hinkhe bo tak moso holmani pore ang thaiplo tanghok paiha, tabuk thaiplo tangmani pore hinkhe tak mane twi naising tongo, twi phaijak tak sui tongha, sui ang helai sinai. Helaimani pore hinkhe bului chalai sinai tei moso to, moso to hul paijak. Hinkhe tak chalai sinai chwng. So guys, finally chwng tabuk helai paiha, moso bo hul ha, tak bono chwng bulai rwnai, bulai pore chalai sinai. Hai si. Thaiplo ni bwslwi phumo hinkhe kepek ma kungtwi hai si, kungtwi. Thaiplo ni kungtwi pho. Buli bwtrai? Ang bulmaya tu. Buli. Dati, dati, dati. Ha. Dati. Mohabbat. Dati bulsi. Ang yak bulnai khe. Tama? Yak bulnai. Hulung ya buldi, he video sa ya dadi. Ang bulnai. Ha. Nwng bulna siri siri na tak tak bo. Omo se. Dati? Buldi. Buldi. Omo se. Ngai to chukun masa. Sapra laga thap moso. Moso tang, moso kuching dale. Aya, aya. Lata twi phai bugani. Tanika bana. Ha? Tanika. Tang rok rok.